Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 13, bersikulo 11. No nalaka ti pananggun-odmo iti kinabaknangmo, mabiit met a mapukaw. No nagrigatam ti sanikuam, manayonanto. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Baket, nangabaktayo iti lotto. Pudno kadi, lakay? Wen, baket. 5 a milyon ti nangabakanta. Ay na, lakay! Ay na. Unayen a nagragsak. Ay na, saantayon nga agproblema iti kuarta, baket. Wen, magatangtayon ti kayattayo. Ken matungpal metten ti arapaapmo a makapagtour. Nanang, nangabak da Eugene iti lotto. Ania? Mapantayo idiay balayda, ta dumawattayo iti kuartada. Agurayka ngarud, ta agsukatak pay. Ay na, unayen a nagsuerte da Eugene ken Rowena. Saanmi pay a naala diay kuarta, nanang. Apay a saan pay? Ay, kunami no naalayon. Adda pay laeng idiay Manila. Ay, kasta aya. Umaykami koma dumawat iti uray igatangmi laeng iti maintenance ni Nanang. Ket diay ngay pensionna? Mano laeng met ti 500 iti makabulan. Ket kaano ngay a mapanyo alaen diay nangabakanyo? No addanto wayami a, manang. Ala, agsublikaminto ngaruden ken ni Nanang. Wenen a, ania pay ngay, agsublitanto a. Ay na, lakay, nagadu a kuarta. Agasem ngay dayta 5 a milyon, baket. Kasano ngay a gastosenta daytoy? Agtourtayo kada Junior. Ay na, matungpal met laengen ti nabayagen nga arapaapko. Ay, ket wen a, baket, saankan a mapan agisursor iti merienda. Ay, talaga a saanen. Agikkatak metten a driver a. Ay na, lakay, nagadu ti kuartatayo. Nay, baket, dika mangmangted iti uray asino a dumawat, ha? Wen a, nagaduda nga umay dumawat dagiti kabagiam. Diakto pay inikkan ni Nanang. Ta ammok nga adda met pensionna. Agbirokda met a. Apay, nalaka aya ti umay lattan agdawdawat iti kuarta? JR! JR! Auntie? Umayka pay agmerienda, a. Saanen, Auntie. Diak kayat dagita lako. Ni, apay ngay? Nagmeriendaakon. Kasla agap-apuraka. Agbiahekami ngamin, Auntie. Papananyo? Agtourkami a kada Mami ken Daddy. Ha? Sige, Auntie, a. Panawankan. Na, Mami ken Daddy metten ti awagna kadagiti dadakkelna. Idinto ta idi ket Tatang ken Nanang. No kasta, naaladan ti kuartada a 5 a milyon? Wen, Nanang, agtourdan. Diay ngay igatangko iti agasko, uray 1,000 laeng koma. Ay, 5 a milyon ti napangabakanda. Uray 1,000 laeng, didakayo pay ikkan. Ala, intanto manen idiay balayda. Ay, saanen, Nanang. Patiek a nakapanawdan. No agawiddanto ngaruden a. Ala, yan-anaymo pay laeng daytoy 500 nga igatang iti agasko. Wen, Nanang. Ay na! Naglam-ek ditoy Hong Kong, lakay. Honey, kunam met a. Daddy, Mami. Apay? Kayatko daydiay a sapatos, oh. Nagpintas. Nangina dayta? Igatangantan, lakay. Adda met kuartatayo. Sige, dakayo ti makaammo. Han? Kayatko ti complete set nga alahas. Ah? O, sige, gatangam ti amin a kayatmo, honey. Agumaka. Ay na, Nagmayaten. Ay, magatangko met laengen ti 50,000 a bag a kursonadak. Naggapuam? Napanak dita balay da Eugene, Nanang. Saanda pay met gayam a simmangpet. Nagbayagdan idiay abroad. Umakardan sa kanon iti balay. Sadino ngay? Idiay siudad kanon. Ket kasanon ngay ti balayda ditoy? Ilakoda kanon. Umadayoda? Adu pay ngamin dagiti kakabagian nga agur-uray kadakuada. Dumawatda koma met. Maikkanda aya ngata met? Kunak a saandan nga aguray. Ta ni agyanda met gayamen idiay siudad. Bimmaknangda laeng. Sabali metten ti estilo ti panagbiagda. Ay, Inday! Ma'am. Kunak man no nagliniskan ditoy balay? Naglinisak met, ma'am. Ay, ania ngarud daytoy? Nagtapok toy rabaw ti estante. Ma'am. Awan serbina a susuelduanka. Dika met agtrabaho iti nasayaat. Impunasak manen, ma'am. Rumbeng laeng. Ken diak kayat ti nabuntog nga aggunggunay. Honey, inung-ungtam manen diay katulong. Ay, kasano? Saan a nasayaat ti panagtrabahona. Kasla dimo metten paginanaen diay tao. Sulitek ti isusueldok kenkuana. Ala, maturogta ketdin. Gayam, naggapuam? Apay nga itaka laeng? Ket idiayen ti babarkadak met a. Inusarmo manen diay lugan? Napanka laeng nagkasino? Ay! Nagadu la ketdin a saomon. Ket sika ngay, shopping ka a shopping. Dika la maum-uma. Ay, dinak bibiangan, Eugene. Dinak met ngarud biangan a. Gastosem ti kuartam, ta gastosek met ti kuartak. Ni JR, awan klasem ita? Ante? Makibarbarkadakan sa metten. Ania koma ngay? Adu met ti kuartami. Ay na, saan nga agnanayon dayta a kuartayo. Maibus no diyo ammo nga usaren. Saan. Kasta ti kuna da Daddy ken Mami. Pangigasgastosanyo ngay? Adu a, Ante. Alahas ni Mami. Ni met Daddy, inaldaw nga adda idiay kasino. Ania? Ay, sino kayo? Kabsatko ni Eugene. Ah, kasta kadi, ma'am. Awanda ken ni ma'am. Nagdakkel gayam daytoy balayda. Umunegkayo a, ma'am. Ay, wen man. Ta ni, ita laeng nga umayak ditoy nagdakkel a balayda. O, sige. Agtugawkayo pay, ma'am. Ta agtrabahoak. Agyamanak. Sika kadi ti katulongda? Wen, ma'am. Agasem ngay daytoy a linisam? Naunget ni Ma'am Rowena, ma'am. Dina kayat nga adda tapok ditoy balayda. Ay, bimmaknang laeng kastan ti ugalina. Ken naglaing a mangtagibassit. Kasla diak maanusanen. Ay, apay, napananda? Ni sir, napan nagkasino. Ni ma'am, napan met iti ayan dagiti babaknang nga amigana. Nakaumayak, ta umayko ipakaammo a naospital ni Nanang. Apay? Ket naulaw manen a. Intarayko a dagus idiay ospital. Kasta manen idi. Ammoyo metten ti sakit ti bumaket. Saanen a masapul a ma-confine. Na-confine, ta kasta ti kuna ti doktor. Gastos laeng dayta. Mangtedka met a, uray pagbayad laeng idiay ospital. Ay, awan. Ania? Awanen ti kuartami. Awanen diay 5 a milyon? Narigat met ngamin no maruamkayo nga agdawdawat. Siak met lattan ti namnamaenyo a dawdawatan. Kuartam man, Daddy. Mano? 5,000 laeng. An-anuem? Ibayadko iti tuition. Agad-adalka met laeng? Ania met daytan? Agduaduakayon sa met kaniak. Junior, dimo saysayangen ti kuarta, a? Na, ket dakayo ngay ken ni Mami. Saan kadi a panagsayang iti kuarta ti ar-aramidenyo? Kanayonka nga agsugal. Kanayon met nga ag-shopping ni Mami. Ania? Agpayso met. Gastoskayo a gastos. Rummuarka manen? Ta apay aya? Gapu iti kasusugalmo, Awanen ti kuartatayo. Ne! Apay, siak laeng ti pabasolem? Agasem dayta? Namin-anokan a nag-withdraw. Huh, agpadpadata laeng. Manglukatak laengen iti bukodko nga account. Sige a, manglukatka. Huh, adda pay kadi bangkom? Ania? Awanen ti kuartata! Naibusen! Saan kadi a sika diay katulong da Eugene? Ay, wen, ma'am. Ngem nabayagen nga awanak idiay. Ni, apay ngay? Diak maanusan, ma'am. Nagimutda met. Kasta kadi? Ken maysa, saandan sa metten a baknang. Ania? Naibusen ti kuartada. Nagbiiten? Damagko ket, nagsubli kano metten ni Sir Eugene kas driver. Eugene, tulongannak man nga agluto. Unay met dayta nga ugalimon. Nabambannogak a napan nagpasada. Ay, wen gayam, awan ti asin. Ket, siak pay ti ibaonmo. Sika metten a. Ay, awan ngarud ti kuartak. Dinak met ngamin ikkan. Gapu ta gasgastosem laeng iti awan kaes-eskanna a banag. Makaammoka! Siak daytoy, Nanang. Eugene. Wen, Nanang. Apay nga itaka laeng? Pakawanendak koma, Nanang. Kimmaro ti sakitko. Pakawanendak, Nanang. Ta inim-imutankayo idi. Ay. Awanen tay kuartami, Nanang. Makimanmanehoak laengen iti tricycle. Ti suerte a simmangbay, katrumbeng nga aywanam, tapno agnanayon nga agtalinaed kenka. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay. Naimbag nga oras kadakayo amin.